الحمد لله. Ӏарафат де хӀун де ду, и мел деза ду хаий хьуна? Шен чохь малх хьалабаьлла, цул а деза кхин де ма дац. Цу дийнахь доӀанна жоп ло, дийлинчу гӀалаташна а, эгначу ледарлонашна а гечдо Дала. Цу дийнахь доссийна АллахӀа: «Тахана шу дуьхьа шу дин дуьзна Ас, кхоччуш Сайн ниӀмат шуьга дӀа а кхачийна Ас, реза а хилла Со шу дин ислам дин хилийта», аьлла долу аят. Хьаж даран уггаре а деза рукн а цу дийнахь ду, хьадисехь Ӏарафатехь латтар хьаж дар ду аьлла долу. Пайхамара аьлла, Ӏарафат дийнахь санна, АллахӀа Шен лай жоьжахатех сел дукха хьалха буьтуш де ма дац. Цу дийнахь АллахӀ цу Шен лайшна герга а вогӀий, царах дозалла деш маликашка олу: «ХӀун лууш баьхкина бу хӀорш?» олий. Цу дийнахь Дала геч а до, жоьжахатех хьалха а буьту хьажой а, хьаж деш боцурш а. Хьаж деш боцчара цу дийнахь марха кхабахь, Дала дӀадаханчу а, тӀедогӀучу шеран а къиношна гечдо. Тховсехь дуьйна нигат чӀагӀ а дина, шорта Деле гечдар деха деза. Дуккха а ла илахӀа иллаллахӀ баха деза, тахӀлил дуккха а дан деза. Пайхамара аьлла: «Уггар дика доӀа Ӏарафат дийнахь динарг ду, ткъа уггар дика аса а, соьл хьалха хиллачу пайхамарша а аьлларг: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير». Ду. Ма дукха нах жоьжахатех кӀелхьарбоху-кх АллахӀа цу дийнахь. АллахӀа дохийла-кх вай цу жоьжахатех кӀелхьар.